Seni 2 ʻa ia ko e tola 4. ʻE ko e mavahenga ia, naʻe lato lelei. Naʻa ma lotuʻi e fānau he taimi ʻoku maha e kalasi ni, ke ʻoua te nau tangi he fakapoʻuli. Haleluia. Naʻe ʻikai ke tangi e tamasiʻi ia ʻe toko valu he fakapoʻuli. Nau pōpōtalanoa lelei pē, fakafetaʻi. ʻA e meʻa ko ē naʻe fiemaʻu ʻaki e paʻanga naʻa ma lotuʻi maua ke hanga pē ʻOtua ʻo fit in he meʻa kotoa. Fakamoʻui ʻa e ʻOtua he meʻa kotoa pē. ʻI heʻema kiʻi fāmili. ʻOku fakafiefia kau ko ā. ʻIlonga e kau tangata ʻoku nau ʻiloa faʻahinga meʻa. ʻOku ʻi ai e fefine lelei ʻoku tuʻu mai mei tuʻa. ʻOku ʻikai ke tokanga au ki heʻene tuʻu pe ʻoku tuʻu fakaheihei pe ʻoku tuʻu kātoni. Meʻa pē ʻoku ou ʻiloʻi ʻoku tuʻu mai mei tuʻa. ʻIloa e kau tangata ngāue ʻOtua, ʻoku ʻi ai e kau fefine lelei ʻoku tuʻu mai hoku tuʻa. Pea ʻoku fāʻanga e fanga tuofāfine ʻo fakaoli ʻaki e fuʻu pālangi, e fuʻu pālangi ʻikai ke lea fakapālangi. Nau ʻilo ia, nau tolu ia poto pē ia lea fakapālangi. Ka ko e fakafiefia ia ki he ngāue. Ke ke tuʻu ʻa e tangata, ke tuʻu mo e mali. Ke sio hake fānau ki hoʻomo tuʻu, te nau muimui ai. ʻĒmeni. ʻI he ʻaho ko ē naʻa ma pole ai ki he ngaahi fakafaifekau, aʻu ki he ʻaho ni. ʻIkai ke ongoʻi ha taimi ia ʻoku ʻi ai ha faingataʻa. ʻIkai. Taimi ko ē naʻe pehē ai e toketā kiate au, ʻoku faʻē, naʻe tala ki ai ʻaho ʻe tolu ʻe moʻui ai, ko au naʻe tala mai ʻaho ʻe ua te u moʻui ai. Sio hoku mali, ʻene ʻofa ʻia au mo ʻene lotu maʻaku. Pau talaange ki ai, naʻa ku ʻosi lea ki ai foʻi lea ko eni, ʻikai ke lava e sikalu ʻo lea. Talaange ki hoku mali, ka u mate, pea ke ʻalu ʻo kumi ha taha ʻe ʻofa ʻia koe ʻo mali mo ia. ʻĒmeni. Sai ange hoʻo ʻalu ʻo mali, hoʻo ʻalu ʻo tuʻu ʻete holo ha feituʻu. ʻOku mate pē ʻalu ko e mali. Kuo ʻosi ho fatongia ʻoku ki ai. Tauʻatāina koe ʻalu ko e mali. ʻOku ou fakafetaʻi ki he ʻEiki ʻa ko e teanga e ʻOtua, mālanga e ʻOtua fakamoʻui au ko e foʻi lea ko ia. Fakamoʻui au ʻe ʻOtua ke aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e taʻu eni ʻe 34 hangē ko ʻeku lea, mo ʻi loto pē ʻa e kanisā, ʻoku ou ongoʻi pē ʻe au. ʻOku kei folo pē ngaahi foʻiʻakau ʻa e kanisā ki hoku ʻate, ʻoku kei folo pē, ka ʻoku ou fakafetaʻi, mamafa ange ʻeku ʻilo ko ē ʻoku ʻi loto ʻa Sīsū. Ko ia kiʻi fakalotolahi atu kiate kimoutolu, kau muimui ʻo Kalaisi, ʻai e tuʻu ke moʻoni he ʻEiki. ʻAi e tuʻu ke moʻoni. Tuʻu ke moʻoni he ʻEiki. He ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe faingataʻa ki he ʻOtua. Pau naʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo fafanga ʻa e toko valu, naʻe fāʻeleʻi e toko ua ʻi Haʻapai. Pau naʻe lava ʻe he ʻOtua ʻo fafanga au mo e toko valu mo hoku hoa ʻi Haʻapai. Te ne fai pē meʻa tatau kia koe. Meʻa pē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke tau tuʻu maʻu pē ai. ʻIkai fiemaʻu ʻe he ʻOtua ia ke hangē lotu. Hangē ko e fanongo ai ʻi ʻAmelika ʻoku pehē ko e toe meʻa kehe. Ko e fuʻu tēvolo tatau pē Nuʻusila ko ē pē ʻAmelika. ʻIkai ke pehē ke lanu pulu ē, ke lanu tatau pē. Hangē ko e kau Niua na tatau. ʻIkai toe kehekehe. Meʻa pē ʻoku hoko ʻi ʻAmelika, ko ia pē ʻoku hoko eni, ko ia pē ʻoku hoko ʻi Tonga. Ka ko e taimi ʻoku te tuʻu ai ki he ʻEiki, ʻo mate ki he ʻEiki, ko e ʻEiki te ne fai e meʻa. Fakalotolahi ia, ʻai e tuʻu ke moʻoni he ʻEiki. ʻOua hangē lotu, ko e lotu ko e heʻe. ʻA ko e puna atu ki hē. ʻOku ʻosi e kiʻi siasi ʻene puna holo ai. Puna atu ki hē, maumau ē, puna atu ki hē, maumau ē. Ko e lahi ange puna, ko e lahi ange maumau. Nofo he ʻEiki. Ko e pole ia. Nofo he ʻEiki. Ko e ʻEiki te ne fai hoʻo meʻa kotoa pē. ʻIkai ke te au fakamatala, ko e fakamatala pē. Liona, tuʻu mai muʻa ha akonaki ko e faʻē, faʻē Fita. Ko e hā ha fakalotolahi, fuʻu taʻu lahi ko eni kuo fakamoʻui koe he ʻEiki, tatau pē he sino pea mo e laumālie. Ko e hā ha koloa, siasi, ngaahi faʻē, mo e fānau tupu, ko e hā ha tāpuaki ke tuku mai kimuʻa ke tau toki fakaʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Hangē ko e lea hoku hoa, ko e taimi lahi ʻoku ma fehuʻaki he ngāue ʻa e ʻEiki. ʻI he ʻEiki, pea ʻoku ne fakalotolahi au, fakalotolahi au ki ai. ʻOku ma fepoupouaki. Ko e lolotonga pē ʻema ngāue ha siasi ʻoku ma fokotuʻu, taʻu pē ua, taʻu mai taʻahiki. Lolotonga eni ke takai he siasi kuo ke fekau ke taʻahiki. ʻO langalanga foʻou. Fakafetaʻi ʻoku ʻi ai pē ʻEiki. Pea ʻoku toe laka ange siasi ia ko ia he siasi naʻa ma ʻuluaki fokotuʻu. Ko e mana ʻEiki, kei kakato pē toko 10. ʻĒmeni. Ko e matahine lahi naʻe kanisā. Aʻu ki he ʻaho ni, naʻe kiʻi moe hiva, ʻosi e ʻulu he ngangana. Ko e lotu pē mo e ʻaukai mo e falala ki he ʻEiki. Ko e taʻu 54 eni e matahine lahi. ʻOku toe loloa ange ʻulu ia mo toe talavou ange he taimi ni, ʻi he taimi naʻe puke ai e kanisā. Ko e mana ia ʻa e ʻEiki. Toe mana ʻEiki ʻo ma kiʻi mokopuna ko ʻene taʻu 2 pē kanisā e ʻuto. Hūfanga he fakatapu. Naʻa mau lotu mo ʻaukai, he ko Sīsū tatau pē ʻaneafi, ʻaho ni ʻo taʻengata. Fakamoʻui e kiʻi tamasiʻi ko ē ko hono taʻu 7 eni. Fakamālō lahi ki he ʻEiki. Kau fefine, hangē ko e lea hoʻomou faifekau. Ko e poupou pē kia kitautolu kau fefine. Tau tuʻu muʻa hotau tuʻunga. Ko e fefine, ko e tokoni lelei kitautolu ki he faifekau. Fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ma hiki atu ki ʻAmelika, fokotuʻu e ngaahi siasi ʻAmelika. Taʻu pē ua hiki, taʻu pē ua hiki, pea ko e pā ia hiki pea ta, ko ha fuʻu hiki holo. ʻA ia ke ta kiʻi nofo, ke ta maʻu ha melie ki he siasi ko ia. Fakafetaʻi, ʻoku te toe ongoʻi kita ʻoku te loto lahi he te tuʻu ʻo ʻalu. Ko e kī ia ʻetau ngāue, ke moʻui ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻikai ko ʻetau kumi kakai ke fakatokolahi hotau ngaahi siasi, ko ʻetau fakaului laumālie mo ʻetau ngāue ki he ʻEiki, ko e feinga ha laumālie ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e mana ʻEiki, hangē ko e lea ʻoku ʻoa, ko e fuʻu pālangi au. ʻOku faʻa kape ʻaki au homau koloa fuʻu pālangi loi. Ko ʻeku faʻē ko e Tonga, ko e tamai ʻaku ko e ʻAmelika naʻe ʻalu ange ki Tonga ʻi he sōtia. Talu ʻeku siʻisiʻi mo ʻeku fakaʻamu mai ke u sio mai ki heʻeku tamai. Ko e palopalema lahi ia. Ko ʻemau foki pē ko ē ʻalu ki ʻAmelika ʻoku ou kole ki heʻeku fānau. ʻOku ou lotu ki he ʻEiki ke ne ʻomai e fāmili ʻeku tamai ke u sio ki ai kau fiemālie. Fakafetaʻi. Kuo maʻu e fāmili ʻeku tamai. ʻE kapau naʻe ʻikai ke u tali e ʻEiki, mo ngāue tōtōivi ko e ʻEiki heʻikai maʻu. Ko e kau Tonga ʻAmelika ʻi Tonga naʻe fāʻele ki he kau ʻAmelika, naʻa mau feʻunga mo e toko 70 tupu. ʻIkai ke ʻi ai ha taha ia ʻe maʻu e fāmili. Kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku fakaikiiki ke mau feinga he fefine ko eni ko Pāpilone, Pāpilone. Pāpiloa, Pāpiloa, ʻikai ko ha taha ko Pāpilone. Ko ia naʻe taki mo feinga, ʻemau feinga ko eni. ʻIkai ke lava ia ma, ʻikai ke ʻilo e fefine ia ko e haʻana tama ki he pālangi, e hingoa e pālangi, pe ko e pālangi mei fē. ʻAi fakafetaʻi ki he ʻEiki. Naʻe fāʻeleʻi pē maua ʻi Tonga ʻo ʻai ʻemata mai ʻo fakahingoa kimaua. Fāʻeleʻi maua ʻi Mē, ʻalu ʻemata mai ʻo mate ʻi Sune ʻaho 4 ʻi Solomone. Ko e mana ia ʻa e ʻEiki, tali lotu ia kiate au. Ka naʻe ʻikai ke u tali ʻEiki he ʻikai te u ʻilo fāmili ʻeku tamai. Pea ʻoku lahi leva mo e ngaahi fāmili ʻoku ou ului ki he ʻEiki ko e ngaahi laumālie. Ka ko e mana ʻa e ʻEiki, teʻeki ai ke u kē au ha mali ha faifekau. Fakafetaʻi. ʻOku ou fakamālō ai ki he ʻEiki, ʻoku ou nofo he taimi lahi fakakaukau atu ʻema hiki ki he siasi, hiki mei he siasi ʻi Tonga ʻo aʻu mai ki heni, teʻeki ke u kē au ha mali ha faifekau pe ko e fakamaau lau ko ha finemotuʻa he siasi. Ka ʻita pē ia lau ia au pea u ʻalu ki fale ʻo kuikui mo lotu ki he ʻEiki pea ʻosi ai pē pea ʻosi. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ko e mana ia ʻa e ʻEiki. ʻOku ou pehē lelei mo langilangi ʻa Sīsū Kalaisi. Ko e meʻa ʻa Maliona, ʻoku ou fakafofongaʻi atu e Kalofiama Folofola Moʻui, pea mo e polokalama makehe māhina ko Sepitema, manatu melie ki he tupuʻanga. Mālō ʻaupito e maʻu koloa, pea mālō ʻaupito e maʻu faingamālie. Hangē pē ko e tala ʻa e ʻOtua kia Siosiua, toʻo ha foʻi maka mei Soatane ʻo ʻalu pea mo ia. Ka ʻeke ʻe he fānau ʻe he toʻutangata hopo pe hā e maka, pea fakamatala ki ai ko e fakamuʻomuʻa ʻe he ʻOtua ʻa Soatane. Ko e fuʻu koloa ʻoku mo tuku mai ko e maka. Ka ʻeke ʻe he hako tupu ʻo e fonua, ko e toʻutangata tolu mo e fā ʻo e Assemblies of God. Mau talanoa ki he maka ko ia ko e mana, ko e meʻa fakaofo ʻa e ʻOtua he ngāue hono Laumālie. ʻOku ʻikai ko e siasi, ʻoku ʻikai ko e Assemblies of God. Ka ko e ngāue naʻe fai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ko hono ola eni ko e fatu tangata. ʻAmanaki ke fakahoko e taʻu 50 hono kātoangaʻi e Siupeli Koula ʻa e siasi ʻi he māhina ko Tīsema. Ko ʻeku kole pē kiate koe Faifekau Sovea, fai muʻa ha lotu, mafao muʻa ho nima, tuku mai muʻa ha tāpuaki. ʻO lave pē ko e taʻu 76 eni. Tāpuekina muʻa ʻa e hako tupu ʻo e ʻaho ni, ko e meʻa faitāʻi ʻoku hanga mai pea mei he tafaʻaki ko e mamata mai ha niʻihi pea mei he ngalu ope. Tuku mai muʻa ha koloa mo ha tāpuaki, mau ʻinasi ai e fānau, pea mo e fanga mokopuna ʻo e ʻaho ni kae ʻumaʻā e kahaʻu ʻo e siasi mo e ngāue. ʻOku mālō ki he ʻAfiona. ʻOku mafao atu hoku nima he tui, ko fē pē potu ʻe te nau mamata mai, pe fanongo. ʻOku lotu ia e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona. Naʻe ʻikai te ke mei ʻomi e moʻui ke u aʻu mai ki he ʻaho ni, ka ko ho finangalo ke u hoko ko ha taha ke fakamoʻui ha taha kehe. ʻOku lotu ia pea mo e fekau lahi ko eni, taha pē ʻi he folofola, ke mou ʻalu ki māmani ʻo ngaohi e laumālie. Akoʻi ʻa kinautolu. ʻE fakamanatu kiate kinautolu e ngaahi meʻa kotoa pē kuo fakahā. ʻOku lotu ia ʻOtua Māfimafi. ʻE ala atu e nima lelei ʻa e ʻAfiona ki ha taha pē ʻoku ne fanongo mai mo sio mai he ʻaho ni. Tangata ko e meʻa vaivai ʻikai lava ha meʻa. Hoʻo kau mai pē he lotu. ʻE aʻu atu ho māfimafi, ho ivi. Ko e toko 12 naʻa ke fakamoʻui naʻe aʻu ange ai ki Tonga e moʻui ʻo mau moʻui ai. Fēfē ai hono lahi ʻemau aʻu atu mau tokolahi ange kimautolu he toko 12 ke fakamoʻui ʻa e ngaahi laumālie. Pea ʻoku lotu ki he ʻAfiona. ʻE aʻu atu e mafai mo e māfimafi ʻa e ʻAfiona mo e fai fakamoʻui ʻa e ʻAfiona ki ha potu pē he kolo pē ke fakamoʻui ha laumālie. Ko homau ui ia, ko e misinale laumālie. ʻOku ʻikai ko e misinale paʻanga, ko hoʻo ui ia kimautolu, ko e fakamoʻui laumālie. ʻOku ʻikai ko e feinga paʻanga, ko ʻemau lotu ia. Mana ʻa e ʻAfiona ke fakamoʻui ʻa kimautolu he ʻaho ni, he ngaahi ʻaho ʻoku toe ke mau moʻui ai, ke fakamoʻui ha ngaahi laumālie. Foki atu e lāngilangi mo e kolōlia kiate koe, ʻofa pē ke hoko e kiʻi fakamatala ʻoku ou fai pea mo siʻoku hoa, ke kau lelei ke langa hake ha moʻui ha taha. Ke ʻoua naʻa hoko ko ha hikisia mo ha ʻulu pupula mo ha fie ʻā. ʻE hoko e fakamatala ʻoku mau fai ke fakamoʻui ai siʻa laumālie, ke lāngilangiʻia ai pē ho huafa. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Pasipasi kātoa.